Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi teke wan waka go na a mama banku fu Saanan, Centrale Bank. Na tapu fodewooko 6 dei fu januari di pasa de, da president teke wan waka go luku fa sani e waka na a se fu a mama banku. A presidenti fu a mama banku tyai kon a fesi taki ala sani e waka bun. A holi wan presentasi gi a president en den be abi en abaa a pisi fu a herstel fu a ekonomi nanga a fasi fa a mama banku fu Saanan e sete toli fu seeka sani, a moni toli a ini a kondee fu tyai en waka a wan bun fasi. Na so Gaanlanti e piki kondee. A minister fu LVV, Masaa Sewdien, anga wan delegasi teke waka gwe na a se fu Boven Suriname, Saamaka liba. Na tapu sata 8 dei fu januari di pasa de, da den teke wan waka go na a se fu a kondee den e kai Gengenston. Na ape den langa san den e kai landbouwgereedschappen, dati na wooko sani fu du landbouw, den langa gi den sama fu a kondee Gengenston. Na a kabiten fu Gengenston ne teke den pisi sani ya so a ini ana komoto fu a minister fu LVV. A minister fu Onderwijs, a makandii anga en directie, da na tapu sata 8 dei fu januari di pasa de, da den be abi wan kuutu anga den vakbond na a se fu onderwijs, a vakbeweging, den vakbond di e luku sani fu den onderwijs toli. Da na so den taki anga makandaa en den besluit taki, den teke a besluit taki munde 10 dei fu januari ala sikoo e opo, enke fa den be tyai kon a fesi taki sikoo e opo. Ala den lagi sikoo, ala den VOJ sikoo, VOS sikoo, ala den sikoo de e opo munde 10 januari. Na so Gaanlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.